Pi Ruati-in thu a sawi a viral vak a kha. Mizoram mipui hnena ngaidam a dilna a video tawite lo thlir ang. Ka hming chu Ruati a ni a. Ni 4 September 2024 khan WKZIC-ah ka va leng lut a. Tah chuan ti hian ka lo sawi palh a. Amaherawh intention-in engmah ka sawi lo. Mizoram leh Manipur inhriatthiam lohna tur rilru engmah ka pu lo. Ka sawi zawk a kha tongue slip leh sawi sual a lo ni. Pathian hming tak zeta min ngaihdam ka dil e. Mizoram hi kan nu leh kan pa in ni a, kan mamawh zawng zawng min petu in ni. In ṭanpui ngai ngawih ngawih kan nih laia min ṭanpuitu zawk in ni. Nangni leh Pathian zara survive hram hram kan ni zawk. Chuvang chuan in fanu mawl tak, hmeichhe pakhat ve mai thusawi thiam lo leh tongue slip sawi palh a ni. In tih loh zawng ka thusawi zawng zawng naah Pathian hminga min ngaihdam ka dil tak meuh a ni. Ka lawm e.